People say make una ask grandfather. They say make una ask grandfather. Na only you wan sabi do bad. Na question o. They say make you no curse am. They say make una answer am say, this wickedness for this life, na only una sabi do am. Or other people can do it. But they keep quiet. They no wan do am. This life wey we dey so, everybody get im own for body. But people decide to dey show their good side. They no want to dey show their bad side. But e get people wey they just carry come this life. They are pretenders. They go pretend they follow you. Like say they love you. Pretenders. Pretenders plenty. They go dey do and follow you, say they love you. They no love you. They are pretending. Queen May, she saw what pretending means. She saw people wey dey pretend for their life. So when they tell you say people dey for this life, that they follow you, that they are pretending, believe it, they dey. Now, grandfather, Queen May Christmas, make I tell you say they know you, that you have been pretending. They say breeze don blow. Everybody don finally see fowl nyash. Before, we no know say fowl get nyash. Feather, e cover everywhere. And they said, make we tell grandfather that this wickedness, no be only one person they do am for. People choose to be nice, and they are nice. So my people, wahala don dey. There is big trouble in paradise. Who no go no know. Only the person wey go, na him know. Wetin they call karma is real. And grandfather is facing it hot, hot. You no even know wetin you go do. As me and you dey talk so, Mr. Obasi, Kingsmen come. That one na matter for another day, very long matter. They send people to grandfather. Judo Ekwensu, he carry property wey e belong to Mr. Obasi. He claim say he sell am for grandfather. Grandfather buy am for peanuts. Grandfather know say Judo Ekwensu needed money. He know say Judo Ekwensu dey hide to sell am. He knows. And he know say Judo Ekwensu no want make people know say he wan sell am. So he bought it very cheap. Even when he know say that is not the right price in that area, he buy am like who dey buy sweet and chewing gum. By the time when the man come ask his wife, he come see the original document is gone. He sign, he don sell everything comot. That time, they no know person wey buy am. Na later now, Dem come understand. Say, ah, na so this man be. Dem fear who no fear you. So when your pikin dey kelewa this woman for her husband house, Dem tell me say this two say your is still here too. Una dey carry the man property too. Say na wow. People dey mean and people dey very, very wicked. My people, now dem come send somebody come meet grandfather today. So now, dem find out the trick of grandfather. They were so disappointed. Osochegbu. Why you go do something like this? Why? You will think of doing this kind of a thing. Why? Grandfather was so shocked. Like, these people don catch me. Indeed, dem catch you. If you remember that very day, grandfather, wey dem catch you, dem say dem leave you for God to judge you. Na wetin dem tell you, dem say dem leave you for God to judge. Now, if I tell una wetin happen to that land, una no go believe me. Nothing you put for there wey e dey work. All the people wey rent the place, nothing. Dem dey always dey go dey meet grandfather to give them their money back. And by then, grandfather don already spend the money. It's for one gbas gbos to another gbas gbos every day. For one calamity to one calamity, for one trouble to one trouble. E come be like all the old bad thing wey e do, they are coming back now to haunt him. You see life? Do you see life? Now, let's talk about Papit one. The one wey concern our beautiful Queen May and the Kingsman. These people, be the boy and the people, don't trust them. The day wey grandfather tell May Christmas say na settlement dem came for, they did not came for settlement. He came to plan something for the one land, one land wey dem no fit collect for their hand. They say grandfather came to put something for the land. No be juju o. No, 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 no. I don't know where they say they buy the thing. When you plant am from the land, you go spoil the soil. Anything wey they plant there, or anything wey somebody put farm, it will not work. They find out wetin grandfather did to them. After collecting everything. So when they come call, now they come ask grandfather. People say they see your boys for so, so, so place. Now he said no. They are lying. No be boys dem see. My people, there is trouble and there's wahala. Trouble full everywhere. Wahala, e full everywhere. So he say no, no be boys, no be dem do am. Dem say the reason why dem dey tell you, oga, because anybody wey do that thing will pay. It's calamity upon calamity, suffering upon suffering. Dem no go see smile again. Na make dem dey answer you. Grandfather say make dem do whatever dem want to do. He say no be people. Wahala dey o. There is big trouble. You will not believe what is going on. Grandfather, the thing don dey hit am. E don dey hit am now. I no go lie you. My people, as me and you dey talk so, Queen May kinsmen don waka come out. Dem don still go do their own to grandfather. Hey God. Before, dem say, "Ah, no take bad thing, pay bad thing. Allow God to pay the person." Guys, what do you think? Do you want to wait, get patience to allow God to pay the person, or you want to pay the person by yourself? Because wetin grandfather don deal with this family go go. E don show them pepper. Dem don hear win. Now dem put law into their hand. Come say no. Grandfather, we no go gree. You go pay o. Everything wey you do, we no go gree. You go pay put. People think say maybe na joke. As I'm talking to you right now, grandfather don run come out for inside house. Different things dey happen to his children. Dem don run come house. Imagine you be father. This one, you go run come house. This one, you go run come house. Different complaint, different things. Na im dey happen. My people, there is problem o. This one come, Papa, my business catch fire. This one come, business no grow. This one come, dem sack me. This one come, that one happen. Different problem from nowhere come begin show face. Guys, na their grandfather himself, he come see waka come out. Now I tell am say, "Grandfather," he said, "Yes." Wahala dey o. Calamity upon calamity, problem upon problem, dey keep on dey come. If you no go accept the evil, if you no go talk wetin you do, to that family, if you no go confess and you no go talk wetin you do, nothing will work. My people, grandfather is confused. But Grandfather is not ready to beg. He say he no dey beg, but he dey beg with style. Because as we speak, talk now, e get wetin he do wey make me say he dey beg with style o. Him children tell am say make dem come meeting with Queen May. Dem want make grandfather come meeting with Queen May. Dem dey beg now. Dem no get choice. They are begging by force, by fire. You don call Queen May uncle. So abeg, dem wan see am. You know why e do am? E no fit hold himself again. E no wan see children fall. All of them don come back to house. Nothing dey work. They are paying for wetin their father did. I laugh. Na make me first answer una say, na only one person sabi do bad. Everybody get their side of wickedness for body o. But they decide to be quiet. E no mean say they no know wetin they dey do. They know. My people, wahala don dey. So wetin grandfather come do? Because he want peace, but he does not want to return property. He come call Queen May uncle. Say abeg, he wan see the family for a secret meeting. That problem dey for him house. The children, they are falling one by one. And their DBA told them, according to the man, to go beg his late friend and his wife. So he wants his uncle to arrange meeting. How he go fit enter that place to go beg his friend and his wife? So now the man come say, "Okay, you want meeting. First of all, wetin we go do first of all?" Make him tell you first. Make una listen o. You have to explain which DBA tell you to go beg your late friend and his wife, your in-law. And wetin be the thing wey be say you do? Yeah. Wetin you do to your late friend and his wife wey dey affect your children's life? Because they know say their brother and his wife, they no be bad people. They be good people. So wetin happen within you and them? Grandfather no fit talk. He say make dem come the meeting first. When dem come the meeting, then he will explain better inside the meeting. Now the man come say, "Okay o." He no guarantee say people go come, but he go try his best for that meeting to hold. So grandfather was begging, make he abeg, try. So my people, na the problem wey e dey for ground now. Grandfather children, something don dey happen to them. They said if you strong, your children strong. If you strong, your children, they strong. Na big Question be that. If you strong, your children go. Upon all, everything wey this man don do, at the end of the day, shebi is begging now. Share the video. And I'll see you guys on my next video.